Ema. But mɔ hiɛ nakai yɛ oo. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Tswa, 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 mɔ ja ba. Yɛ wa kpe kpe. Yɛ fa yɛ kɛ awɔ tsami lɛ. Tsami. Tsɛmɛi kɛ sɔ da kɛ biɛ lɛ blɛ o. Sɔ fɛɛ wɔle loo duɔ. Kɛ ba tsɛ biɛ lɛ, biɛ lɛ blɛ o. Yɛ lɛ o. Minyɛɔ mija kɛ omanye maŋsɛɛ ni eyɔɔ. Shi ena enuhe akɛ wɔnyɛ ni ji Naa Dede Omaedru Ga Manyɛ ena eko etee. Shi kɛji ekwɛ ni efee shikwɛɛlɔ, nyɛ ni eyi maŋsɛɛ ni ko nɛkɛ eba yɛ shia ni ebaŋa. No hewɔ ŋmɛnɛ kɛji nyɛna wɔ yɛ biɛ lɛ, wɔkɛ wɔmami lɛ ba, bɔ ni afee ni eba ni ebaŋa tsɛ nɛɛ, ni enyɔ amɛ, ni fioo ni. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi fɛɛ. Tsɛmɛi, tsɛmɛi, bo tɛ. Tsɛmɛi, ale sɔle ni sɛ, wɔnyɛmi yoo, tsɛmɛi, ale. Etu mɔ ni mlɛ la kɛ. Wɔyɔɔ fioo atswa, wɔmanyɛ ni ji Naa Dede Omaedru ni. Etee nɔ, etee hiɛ abɔ mli. Amɛmɔ lɛ amɛta shi. Wɔnyɛmi, yɛ gbɛjianɔtoo, wɔbaawo, wɔkɛkwɛ bɔ wɔbaafee ni eba kwɛ. Nɔ bɔ ni mlɛ la kɛ. Madamɔ Ga Maŋtsɛ kɛ funeral committee chairman, ya, ni abito ji nɔ. Ni kɛ wɔ ko amɛ, kɛ ni ko bɛ ba, ni mɔ ni. Gbɛjianɔtoo ni yɔɔ lɛ kɛ wɔ mli nɛɛ fɛɛ, mafee nii nɛɛ fioo matsɔɔ. Akɛ kɛjɛ on the 15th baba ji next week. Wɔbaawo yara. Yara nɔ womɔ, ni ji akɛ ni fu ba. Kɛ obaafee lɛ ko, ye o. Party ni wɔbaafee lɛ indoors. Ni wɔnyɛ, wɔfee dioo ni wɔkɛ wɔmanyɛ. On the 23rd, ni ji Wednesday. Okay, 23rd, wɔbaawo wɔnyɛ. Ni kɛ wɔwo wɔnyɛ, wɔbaafee yara yɛ maŋ mli. Akɛ, agbɛnɛ kɛjɛ 26th. Wɔnyɛmi, the 23rd, wɔwo lɛ, 26th, Thursday, Thursday ni gbele, Tsɛ kɛ stores lɛ gbele yɛ, he ni abaaye nii yɛ, bɔ ni abaagbele. Ena akɛ shika ko abaaya amɛgbele. Vendors ni amɛfeɔ mobile money abaaya agbele. Akɛ pharmacies. Fɛɛ gbele store ni Makola yɛ, wɔgbɛjianɔtoo fioo ko ni wɔyɔɔ, kɛha wɔnyɛ. Wɔgbele book of conduct ni kɛ wɔgbe naa. Wɔ, kuku fioo ko sane, wɔyɔɔ shia. Tsɛ amɛbaale shɛ, wɔyɛ maŋ ni, wɔtsi maŋ ni, akɛ bɔ ni tsɛmɛi ni kɛ nu. Ofainɛ, hani eshɛ, masumɔ ni matsɔɔ wɔ, nyɛmɛi ni wɔkɛ nyɛ. Eshɛ, tsɛmɛi kɛ gbɛ kaya. Naa Ayele Otse ni ji Bebe Maŋtsɛ. Wɔnyɛ Naa Ablade ni ji Sukura Maŋtsɛ. Naa Ablade, ofainɛ, Naa Ablade. Ofainɛ, wɔkɛ. Agbɛnɛ wɔkɛ wɔnyɛ Naa Okailey Osamai ni ejɛ Akute Kɔbɔsa nɔ. Lɛ nɔŋŋ lɛ ji executive foundation. Kɛ agbɛnɛ, wɔnyɛ ni hu atsɛɔ mi Naa Kɔkɔ Atsɛɔ. Adafitswalɔ ji mi, ji executive. Eshɛ, tsɛmɛi, bɔ ni amɛya. Wɔji tsɛmɛi, sɔɔtu, bɔ ni afee kɛ daa. Yoo. Bɛ to bɔ ni tsɔ yɛ kɛ bo, bɔ fee toi. Wɔ traditional council lɛ, wɔ members ni tsu nii yɛ jɛmɛ. Agbɛnɛ, kɛ nyɛkwɛ biɛ, wɔna akɛ, ni ahene nɔ ni ji etɛ, Abula Maŋtsɛ, enɔ ji Abula Paramount Chief. Enɔ tsamɔ ni Kula Amashi, ni ji etɛ nɔ. Asɛrɛ fɛɛ Paramount Chief. Agbɛnɛ mɔ ni wɔ, ni aya akoto fai, eji council lɛ ji amɛ, ŋtsami. Ya traditional council. Oo, ofainɛ fioo ko shi lɔ akɔ bɛ, ni tɔmɔ. Fɛɛ akɛ wɔ nu, esa ni wɔkɛ lɛ atsɔ. Tsɔ lɛ, Ambassador Baka Aluti. Mɔ ni tsɛ nɔ lɛ hu Reverend lɛ hu Aluti. Amɛji protocols kɛha yara committee lɛ, ni amɛkɛkwɛ yara. Wɔ bɛ, wɔ ni wɔji wɔ ni wɔtsɔ ni nɛ. Wɔ bianɛ bɛ, wɔkwɛ ni. Kɛ nɔ ko yɛ ni nyɛwa, ni bɛ, wɔ ko nyɛtoi. Ofainɛ bɛ, akɛni wɔnyɛ ni wɔba biɛ, wɔnyɛ kɛ enyɛ ede fioo, Lamle fioo, Dani Nawa fioo, kɛ agbɛnɛ, kusum naa, Castle Bridge fioo, kɛ Castle Bridge lɛ, wɔnyɛ lɛ Adeka Kome kɛ enɔ lɛ, koni akɛ ya yara. Tsɛmɛi kɛ nyɛyi wa nɔ. Yoo, tsɛmɛi kɛ. Tsɛmɛi. Yoo, beni ije shi ni wie kɛha wɔ gbɛjianɔtoo. Wɔmɔ ni wɔkɛdu wɔ lɔ hiɛ. Ni dani wɔbaate shi ni wɔya, wɔbaanyɛ ni atsɛ wɔ. Ena bɔ ni gbɛjianɔtoo yɔɔ kɛha wɔmamii yɔɔ. Wɔbaabɔle toi kɛ nɔ ko kɛha wɔ. Council lɛ. Wɔle tsɛmɛi kɛ ŋshɔ lɛ ni eshɛ. Mada shi akɛ ena de ta de ba kashi. Yaka wɔ kɛ, wɔ kɛ fa. Nɔ ni wamɔ fɛɛ wamɔ ni, esa ni miba aba. Ɛnɛ tsɛ. Otsa mi ba kɛ amɔ, aye shɛ wɔ ni. Ofainɛ, beni wɔnyɛ ewie nɛɛ, ekɛɛ akɛni eba shɛ shi yɛ, ekɛ he eba tsɔɔ akɛ eba. Kɛji wamɔ ko yɛ ni lɛ, ebaanyɛ ni ekɛ wamɔ ni afee yalafeemɔ anyɛ aye emuu. Kɛji afɔ nine atsɛ lɛ, ebaashɛ yafo ni ko ni ekɛ wamɔ ni afee. Tsɛmɛi bɔ ni eye gbɛ kɛ. Yoo, otsa mi. Tsa mi. Ade eshɛ ya kɛ, yara wɔ kɛ yara. Nge obaatsɛ lɛ da. Nɔ ni esa ni efee ni ewa. Emɛ nɔ. Wɔ fɛɛ ekome. Oyara mɔ ebafata wɔ. Wɔkɛfu yɛ mɔ fɛɛ fɔ. Tsa mi. Sani akpa lɛ ni eshɛ, ya kɛ yara, okɛ lɛ yalafeemɔ. Nɔ gbɛ fɛɛ biɛ, ena da ya kpa yɛ biɛ ba, awo kɛ shi be ni wɔbaagbe yara, wa ni eshɛ. Nɔ ni nyɛ wie nɛɛ akɛ yara, oyara ni pɛpɛɛpɛ. No hewɔ ni abaafɔ nine kɛtsɛ mɔ ni obaaba shi. Omanye onaji afi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Tswa, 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 omanye aba. Yao. Tswa, omanye aba. Yao. Yao. Tswa, omanye aba. Yao. Tswa mi kutu yi. Bɔ ni wɔgbɛjianɔtoo, wɔbaafee yara, ni wɔkɛ Nyɔŋmɔ wo lɛ. Otsa mi kɛ, baanyɛ otsa mi koni, nyɛna mɔ ni, ibala mi, ina wɔkɛ Nyɔŋmɔ wo lɛ. Otsa mi. Yoo. Yoo, otsa mi. Otsa mi. Ani sɛ, amɔ otsa mi ni sɛ manyɛ di akɛ, naa lɛ, ni yɛ fɛɛ ba sisi. Oo, mato lɛ taflatsɛ, bɔ ni yɛ wɔ mɔ, mɔ lɛ wie, ebi na mɔ lɛ tsa, eya mi. Otsa mi ba ni, eshɛ, manyɛ di, oli tsɛmɛi. Bɛ, mɔ bɔ ni wɔje shishi lɛ, wɔwie kɛha wɔ. Mibɛ, ni akɛ wɔmaŋ ni wɔyɔɔ, atsɛ lɛ kɛtee. Minyɛ ma, miba, makɛɛ akɛ mile nɔ ni yaa nɔ, mile akɛ mile nɔ ni yaa nɔ. Oo, mihiɛ nɔ ko fioo, mihu kɛbashi ya, shi moŋ, mafata nɔ fɛɛ nɔ ni abaafee yɛ yara lɛ kɛ. Kɛ ni mibashɛ, masumɔ ni mikɛ nyɛ atsa nɔ kɛta mi nɔ kɛ naa. Ŋkɛ tsɔlɔ ni esɛɛ, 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 ofee lɛ shi. akɛ ejwɛ Ga Traditional Council lɛ ni eba nɛɛ, eba kita wɔ, wɔbaatsu wolo lɛ nɔ. Wɔbaakɛ, wɔ finish now. Otsa mi ba ni sɛ, manyɛ nɛkɛ, nukpa ya kɛ, ori tsɛmɛi, kɛ, amɛfɛɛ nyɛshidaa, akɛ ni bashɛ biɛ, ni bafata, ona tumi o. Tsɛmɛi, wɛ dani shi. Mɛi ni wɔsɛɛ, wɔbɔ kɔkɔ fɔɔ wɔsɛɛ. Yɛ wɔyi, enyɔ kpa loo mɛi etɛ ko wa lɛ, asa, wɔbɛna, ni ma sɛ. Wɔbɛni baaya, tsɛmɛi baabu agbo, koni atswa shi lɛ, wɔtsu wa sɛ. Wɔdi, tsɛmɛi kɛ sɔ ni sɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Tswa, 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 omanye aba. Tswa, omanye aba. Tswa, omanye aba. Bɔ ni otsɛ kɛ, yɛ ata ahɛn, yɛ akpɛ, yɛ sa. Atsa mi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Tswa, omanye aba. Manyɛ ofainɛ, obaanyɛ oya. Manyɛ ofainɛ, obaanyɛ oya. Omanye aba. Baaya ŋwɛi fioo. Manyɛ, agbɛnɛ wɔbo bo toi. Migbɛi ji Naa Okailey Osamanye. Kɛjɛ Okpete Krobo Saki We. Bɛ ŋmɛnɛ kɛ nyɛbaana mi yɛ biɛ, maŋsɛɛ miyɔɔ. Ni wɔnu he akɛ wɔmami, ni ji Ga fɛɛ nyɛ, etee baatsemɔ, eba dɔŋŋ. Anɔkwale, eji naagba kɛha Ga fɛɛ. Ni mito be ni maba, ehiii ba, atsi ato. Bashi ŋmlɛtswaa nɛɛ, esa ni mabɔ mɔdɛŋ nɔ fɛɛ nɔ ni mifeɔ, esa ni makpa ni maba. Ni mabo toi akɛ shi nɔ ni ayɔɔ anɔkwale ni lo. Anɔkwale ni miba, mi lɛ mitsɛ mitoi ni mibanu nɔ ni eba. Hewɔ kɛ nyɛbaana mi ni midamɔ shi yɛ biɛ, bɛ miba. Ni mi hu mawa Ga, koni wɔkɛto gbɛjianɔtoo, ni wɔto he ko kpakpa wɔha lɛ. Hewɔ kɛ nyɛbaana mi lɛ, bɛ miba ni miba. Okay, maŋkɛ lɛ ayɛ shɛɛ, shɛɛ wiemɔ yɔɔ. Shɛɛ wiemɔ yɔɔ aga. Kɛha Ga loo, kɛha village. Mɛi ni bɔ wɔ toi. Wiemɔ. Shɛɛ ni yɔɔ ni kɛ wiemɔ lɛ, eyɛ mli akɛ etee moŋ shi, bɔ ni Ga efee lɛ, be ni awo lɛ, wɔteŋ mɛi komɛi, ekolɛ afɔ wɔ kpaako wɔŋwamɔ. Hewɔ ni tsɔɔ akɛ ena saŋŋ, ekafite amɛhe ni amɛwɔ. Moŋ lɛ, yoo fɔ yoo ji lɛ, ete shi. Ejaakɛ kɛ yoo bɛ, bɛ shia bɛ. Hewɔ kɛ etee lɛ, ekawɔ. Esa ni ete shi. Ewo mɛi ni yawɔ, koni afee ni Ga afee Ga. Nɔ kome pɛ ni yɔɔ Ga ni egba wɔnaa pɛ ji anɔkwale. Kɛ enyɛ e-solve nɛkɛ anɔkwale eha wɔ yɛ Ga, wɔgbe naa. No ji yafo ni wɔfoɔ. Hewɔ ekayawɔ kwraa, ete shi edamɔ shi. Bɛ no ji nɔ ni yɔɔ, ni mi hu miyɔɔ ni makɛɛ lɛ, ni ji wɔ fɛɛ wɔbaasɔle akɛ shi Ga asa ate shi ekɔ eŋma kpakpa ni hewɔ ekawɔ. Shi dani obaaŋmɔ ohe kwraa, ni wɔna akɛ shi kɛji eba bɔ ni osaa ohe, eyɛ srɔto ko. Mama kɛ nibii, bo diɛŋtsɛ ona ni ofeɔ, aloo mɛni ni wɔna bo srɔto nakai? Oh, kɛ eba lɛ mama sane lɛ, mi lɛ, misumɔɔ saman. Ejaakɛ daa nɛɛ wɔkɛ wɔnyɛmimɛi komɛi, jeee wɔnyɛmimɛi ni wɔkɛ amɛ bɛ wiemɔ shi amɛ hu amɛnyiɛ amɛgbɛ, wɔ hu wɔnyiɛ wɔgbɛ. Ni amɛyɛ saman babaoo. Mɔ ko ko nyɛŋ kɛ abɛku atsɔ emami. Ni wɔnyɛ mashi wɔ wɔsaman ni wɔyɔɔ. Ni daa nɛɛ wɔŋkɛɛ akɛ shi kaawie amɛmaŋ wiemɔ. So, omama ŋmɔ lɛ nɔ ko bo lɛ, mama nɔ bo lɛ, enɔ yɔɔ mli. Mɛni yɔɔ nɔ mli? Wɔkɛ ale bɔ ni abuɔ lɛ, aloo ale bɔ ni afeɔ lɛ, mi lɛ no misumɔɔ. Mi lɛ misumɔɔ, mi lɛ no misumɔɔ. Hewɔ miibu miitsɔɔ nyɛ, nyɛna akɛ wɔyɛ saman. Wɔsaman hu eŋɔɔ pii kɛ mishishinumɔ. Hewɔ no hewɔ ni daa nɛɛ misumɔɔ ni mama fɛɛ mama, saman ko Ga, saman ko yɛ mli. Nyɛkɛɛ akawie wiemɔ ko shi awie Ga. Nyɛkɛɛ nɛ, mɛi ni le, nyɛkɛɛ nɛ afeɔ okadi kɛkɛ. Eyɛ fɛo. Kɛ nyɛbu nyɛ lɛ diɛŋtsɛ, nyɛfee nyɛsaman yɛ mli lɛ, kɛ mɔ ko na nyɛ, anaa nyɛ srɔto. No hewɔ ni misumɔɔ ni mafee mi lɛ diɛŋtsɛ mama. Hewɔ, ofainɛ, enɛ te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ? Saman pii. Enɛ. Saman lɛ pii. Akpokplonto. Obaana akɛ aŋma akpokplonto. Akpokplonto. Ekɛɛ nyiɛɔ blɛoo, shi mashɛ kɛ. Akpokplonto yɛ jwɛŋmɔ pii. Ni wɔwie. Akpokplonto ejooo foi. Shi be ni obaakɔ ŋɔɔ egbɛ eshɛ. Ejaakɛ enɔ fɛɛ nɔ yɛ eyitso mli. Ni enɛ lɛ hu lɛ, blɔku. Eha wɔfee ekome. Daa nɛɛ akɛ afee ekome. Ekomefeemɔ baa. Wɔfee ni kpaa. Agbɛnɛ kpaa egbɛ. Eha wɔgbɛ yɛ Ga. Bianɛ jeee kpaa, jeee blɔ, shi kpaa ni esa ni wɔmɔ mli waa. Ejaakɛ blɔ egbɛɔ momo. Hewɔ enɛ ni tsɔɔ akɛ shi Ga, Wɔ-need kpaa. Kpaa ji mɛni? Kpaa ji yoo. Kɛ yoo yɛ shia, ni nuu kɛɛ miiya maba, eshi kaplɛ shi be ni ebaaba, yoo ejie magic. Ni eni yɛ shia. Wɔnyɛa wɔfea kpaa, ni wɔkɛfi blɔ mli. No ji nɔ ni wɔbaanyɛ wɔdamɔ shi yɛ. Yao, oyiwaladɔŋŋ.